Helo, croeso i Uned 5. Eirian dwi, a heddiw, da ni'n mynd i edrych mwy ar y dyfodol cryno. Mae Uned 5 yn uned adolygu, iawn? Felly, da ni wedi wneud y gwaith ar y dyfodol cryno yn uned 4, ond mae yna un peth ar ôl. Sut da chi'n ateb cwestiwn? Iawn? Rwan, dydy hwn ddim yn newydd, achos da chi wedi wneud dipyn bach o hwn yn y cwrs sylfaen. Da chi'n cofio pan da ni'n gofyn cymwynas, gofyn ffabr, iawn? Fel, neu di helpu? Be di'r ateb? Na i. Neu di roi lift i fi? Be di'r ateb? Na i. Iawn? Felly, na i, I will. Neu di. Felly dyna y dyfodol cryno. Dyna'r dyfodol, neu di, na i. Iawn. Felly, da chi'n cofio? Mi na i, mi neu di, mi neith o, mi naw ni, mi newch chi, mi na nhw. Iawn? A dyna sut da ni'n ateb y cwestiwn. Iawn? Gan ddefnyddio y geiriau yna. Ond mae yna un peth dipyn bach yn wahanol. Da chi wedi bod mewn priodas Gymraeg erioed. Os da chi'n mynd i briodas, mi newch chi glywed ateb dipyn bach yn wahanol. Iawn? Os ydy'r gweinidog yn gofyn, neu di gymryd Sian yn wraig i ti, neu di gymryd Sion yn ŵr i ti, yr ateb ydy gwnaf. Gwnaf yn lle na i. Iawn? Felly mae gwnaf yn ffurfiol, yn fwy ffurfiol. Ond yn y de, mae pobl yn deud gwnaf fel ateb. Iawn? Felly, neu di roi lift i fi. Yn y de, maen nhw'n deud gwnaf. Ond yn y Gogledd, da ni'n deud na i. Felly, cofiwch hynny pan dwi'n siarad am personau eraill. Iawn? Ond i ddechrau, na i. Felly, neu di wneud paned? Na i. Neu di wneud paned? Be di'r ateb yma? Na, na i. Na, na i. Felly, da chi'n rhoi na, a wedyn na i. Na i, na, na i. Iawn, gawn ni ymarfer sydyn. Iawn? Neu di ddysgu'r gwaith cartre, yr eirfa? Na i. Neu di edrych ar S4C? Na i. Neu di chwarae rygbi heno? Na, na i. Neu di redeg marathon di Sadwrn? Na, na i. Iawn? Felly na i di, na i, na i. Os da ni'n gofyn cwestiwn yn defnyddio berf gryno arall, yr un ydy'r ateb. Iawn? Felly, os dwi'n deud yfi di win nos Sadwrn? Yr ateb ydy na i. Iawn? Neu na i. Brynu di bapur newydd heddiw? Na i. Neu na i. Felly, os da chi'n gofyn cwestiwn yn y dyfodol, yr ateb ydy na i, neu na i. Dipyn bach fel do naddo yn y gorffennol. Da chi'n gallu defnyddio fo efo lot o ferfau. Iawn? O'r gorau. Felly, da ni'n mynd i feddwl am bobl eraill rwan. Iawn? Os dwi'n gofyn cwestiwn, newch chi helpu?
Os dwi'n siarad am gofyn un person, yr ateb ydy na i, na i. Ond yr ateb we will ydy gwnawn. Iawn? Ac os ydych chi'n meddwl am mi nawn ni, iawn, mae gnawn, chi'n gollwng y ni, a ydych chi'n rhoi gy ar y dechrau fel gwnaf. Gwnaf, iawn? Felly, gwnawn. Iawn, felly newch chi, mwy nag un person, gwnawn. A'r na ydy nawn. Gwnawn, nawn. Felly, dwi'n mynd i ofyn cwestiynau efo chi rwan, a dwi eisiau chi ateb gwnawn neu nawn. Iawn? Newch chi fynd ar wyliau yn yr haf? Gwnawn. Iawn? Newch chi fynd ar y tren? Nawn. Newch chi fynd yn y car? Gwnawn. Hapus? Os dwi'n gofyn rhywbeth arall fel ewch chi ar y tren, yr ateb ydy gwnawn neu nawn. Yeah? Os dwi'n gofyn brynwch chi bapur newydd yfory, yr ateb ydy gwnawn neu nawn. Reit, be am ymarfer? Iawn, os ydw i'n gofyn cwestiwn efo chi, dwi eisiau chi ateb gwnawn neu nawn. Os dwi'n gofyn cwestiwn efo ti, dwi eisiau chi ateb na i neu na i. Iawn, felly, ei di i'r dosbarth yfory? Na i. Ewch chi i'r theatr nos Sadwrn? Nawn ni. Brynu di fwyd yn yr archfarchnad dros y penwythnos? Na i. Brynwch chi gar newydd penwythnos yma? Nawn. Iawn, felly gwnawn, nawn. Iawn? Be am y personau eraill? Felly, da ni'n gwybod na i. Iawn? Beth am trydydd person, fo neu hi? Rwan ta, da chi'n gwybod mi wneith o. Mi wneith hi. Felly, yr ateb ydy gwneith neu nawneith. Iawn? Felly, wneith John siarad Cymraeg efo fi? Ateb, gneith. Iawn? Wneith John siarad Ffrangeg efo fi? Ateb, nawneith. Gwneith, nawneith. Iawn? Unrhyw ferf yn y dyfodol. Felly, os dwi'n deud siaradith John Gymraeg efo fi, yr ateb ydy gneith. Siaradith John Ffrangeg efo fi, yr ateb ydy nawneith. Iawn. Hapus? OK. A wedyn, os ydych chi'n deud am nhw, ydych chi'n deud eith y dosbarth, eith y dosbarth i'r dafarn, heno. Iawn? Ydych chi'n deud gneith y dosbarth, nawneith, neu gwna'n, they will. Gwna'n, mi na'n nhw. Gwna'n neu na wna'n. Gwna'n, na wna'n. Iawn? Felly, nawn ni ymarfer yr atebion. Iawn? Fi, na i. Na i.
ti, felly mi neu di. Felly gwneu, na wneu. Fo, hi, mi neith, gneith, na wneith. Iawn. Ni, mi nawn ni. Gwnawn, na wnawn. Chi, iawn, mi newch chi. Gnewch, na wnewch. A nhw, mi na'n nhw. Gwna'n, na wna'n. Felly, dydy hwn ddim yn anodd achos da chi'n gwybod mi na i, mi neu di, mi neith o, mi nawn ni, mi newch chi, mi na nhw. Iawn? Felly, positif adio gy, negatif deud na o flaen y gair. Iawn? Hapus? Felly, wela i chi yn uned 6? Gnawn. Hwyl am y tro.